I nopo di tinu i aiso po haid do pomogunan. Aiso po do nunu-nunu doiti i pomogunan. Kivaa no do iso vatu do poindugu do mindai. Dadi imang no pihapak i vatu di om kivaa do duvo tanak do poinsuang do doiho. Iso o kusai om iso o tondu. Doiho nodi do poinsakai di vatu i duvo tanak di. Id suang nopo di vatu di minahapak i nga kivaa do iso hokos. Ontok kagazo i duvo tanak di om iho-iho nodi. Kivaa do noigitan di kusai, om singudou nopo disido i nga miaga kozo do vongi do sinupu. Komozon nopo do sinupu nga tavai. Kivaa nogi do noigitan di tondu, om singudou nopo dosido i nga miaga kozo do vongi do vinoun. Komozon nopo do vinoun nga tanak. Dadi suo nodi di tondu i kusai do minonsupu toi ko minonodo do tavan. Om zosido sondii nopo nga minomoun toi ko minonodo do tanak. Dadi sopintikau nodi zioho do sonsosodop. I nopo kusai nga monsupu om i nopo tondu nga mapatapap do momoun. Monsupu kozo i kusai nga maap-haap o tavan om tana nga maap-haap do vonon di tondu. Nga i nopo kusai nga obingodop. I nopo tondu nga otudau. Kodop nopo i kusai nga posikan di tondu om suon dosido do monsupu. Au i daa monsupu i kusai, tusou nopo disido om ahaap no i sinupu dau. Nga sansagan kozo di tondu do monsupu tu agazou nodi i dosido do vinoun. Dadi monsupu vagu i kusai. Dadi i tavan nga maap-haap do supuon di kusai, om tana nga maap-haap nogi do vonon di tondu. Dadi agagazo nodi o vinoun om sinupu do nopiumanan dioho. Kodop vagu i kusai nga posikan vagu di tondu om sansagan dosido do monsupu. I nopo tondu nga ogiat, mogot-logot do momoun tu poingodop po nga momoun i. Insan tadau, au di kozo miho do sansagan i kusai do suon do monsupu tu nopiumanan disido do agazo nodi kozo i sinupu dau. Gaab nodi isido do moi laun do moi intong do songkuo i kinazo i kinalaja dioho di. Potumbazai nodi di tondu i kusai do minugad. Dadi ugad nodi i kusai do minoi intong do songkuo i hinaab do vinoun di tondu. Koikot nopo isido doiho id tisan do vinoun di tondu, kokito no dau do ototopot do ahaap i tana om odis o tavan. Om dadi mai nodi i kusai pipatazai do minopongukup i tana moi do otungkuban di tavan. Dadi tumanud do kotumbazaan do kimohoingan, nuhu nopo di ngaavi nga ino i tana di kinukup di kusai moi do otungkuban do tavan. Aiso i haid do nuhu. Nombo nopo di i ogumu kozo o nuhu nga doiho no dati di o pinongukupan. Om doiti no dati dotokou o pinongukupan tu ogumu no nuhu do doiti. Kotohuadan.